Doa malam. Ya Bapa, ku ingin berdamai dengan pengalaman luka yang masih tersimpan di hatiku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Bapa, sumber pengampunan, malam telah tiba. Cakrawala kembali diselimuti kegelapan. Aku telah pulang ke rumah setelah sepanjang hari bekerja dan berkarya dalam namamu. Ya Bapa, terima kasih atas pendampingan dan penyertaanmu. Ya Bapa, aku bersyukur karena hari ini kulintasi dengan beragam makna kehidupan yang kucecap. Aku berkesempatan mengais rezeki secara halal. Engkau senantiasa menganugerahkan kasih-Mu padaku dalam menapaki peziarahan hidup ini. Iya Bapa, kuakui di sepanjang hari ini aku tiada luput dari dosa dan kesalahan. Terlebih karena aku masih menyimpan luka di hati atas perlakuan orang lain. Kiranya, ya Bapa, Engkau menerima seluruh tobat dan sesalku. Ya Bapa yang Maha Pengampun, pada malam hari ini, sudilah Engkau menerima tobat dan sesalku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Ya Bapa Surgawi, tidak mudah bagiku untuk menanggalkan peristiwa luka dalam peziarahan hidupku. Kurasakan parut-parut luka itu masih tertinggal di hatiku. Tidak segampang itu, perlakuan yang menusuk bisa beranjak dari hatiku. Ya Bapa sumber pengampunan, sudilah Engkau menolongku. Jangan sampai peristiwa luka itu bermuara pada dendam. Ya Bapa, ajarilah aku untuk mematahkan pengalaman luka sebagai jalan untuk membuka pintu pengampunan. Ya Bapa yang Maha Pengampun, ku ingin berdamai dengan pengalaman luka yang masih tersimpan di hatiku. Ku ingin memaafkan orang-orang yang pernah menggoreskan rasa perih di hatiku. Berkatilah niatku ini, ya Bapa. Ya Bapa, semoga dengan tulus ikhlas aku sanggup membuka pintu maafku. Ajarilah aku untuk menjadi tegar dan tahan menghadapi ucapan orang yang sekiranya menusuk perasaanku. Ya Bapa, semoga seiring waktu berjalan, mentalku kian tangguh menghadapi pengalaman-pengalaman yang berpotensi meninggalkan luka. Semoga aku dapat memetik makna atas pengalaman yang tidak ideal itu. Ya Bapa, sejenak lagi aku akan melepas lelah dalam lelap, dan semoga esok aku terjaga dengan benak yang jernih dan hati yang lapang, terlebih untuk maafkan orang-orang yang telah melukai perasaanku. Yesus pelindung kami,
kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini, senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Duadi, FIC.